solito programa. Che ci porta a vincere questa manche, seguito quindi da tutti gli altri.